муқабили соли 2020 дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон даври ҷанбастии озмуни ҷумҳурии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардид. Аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон иштирок намуданд. озмун аз рӯи 5 номинатсия хондан ва зиёд кардани осори адибони классики тоҷик, хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик, хондан ва зиёд кардани ашъори бачагона, хондан ва зиёд кардани осори адабиёти ҷаҳон ва номинатсияи шоирӣ баргузор гардид. Аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар даври ҷанбастии озмун 9 нафар иштирок намуданд. Яке аз иштирокчиёни озмун хонандаи литсеи Оғохони шаҳри Хорух Шарифамо Одина Маҳмадова дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар номинатсияи осори адибони ҷаҳон баромад намуда сазовори ҷойи сеюм ва соҳиби диплому ифтихорнома ва мукофоти пулӣ дар ҳаҷми 15 000 сомонӣ гардид. Миёни зиёда аз 250 нафар иштирокчиёни озмун ишғол намудани ҷойи сеюм кори осону сода нест. Аммо хонандаи ин муассисаи таълимии Шарифамо Одина Маҳмадова бо маҳорату истеъдод ва муҳаббати беандоза нисбат ба китобу китобхонӣ тавонист дар номинатсияи осори адибони ҷаҳон мақоми сеюмро ишғол намояд. Ассалому алайкум, муҳтарам аъзои акамон, иштирокчиёни гиромиқадр. Ман Одина Маҳмадова Шарифамо, хонандаи синфи 11-уми литсеи Оғохон, ҳамзамон гирандаи стипендияи президентӣ дар шаҳри Хорухи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошам. хуб, теъдоди асарҳои хондаи шумо пешниҳод шудааст ба таври умумӣ 125 адад. Ба таври умумӣ 125 ададро дар ин ҷо номгӯид кардаем, валекин зиёда аз 200 осори назмӣ ва насриро хондаам. бошад, саломат бошед, саломат бошед. баъзе асарҳое ки шумо ба забони англисӣ пешниҳод кардагӣ ҳастед, аз забони англисӣ хондагӣ ҳастед ё тарҷумаша? Аслашонро бо забони англисӣ хондаам. ба забони англисӣ шумо гуфтгӯ карда метавонед? бале, озодона бо забони англисӣ ҳарф мезанам ва дар мактаб низ дар гурӯҳи забони англисӣ таҳсил менамоям. офарин. ба забони русия ҳам ҳамин хел? бале. Здравствуйте, Шарифамо. Я хочу отметить, что у вас неплохой список прочитанных книг, довольно-таки серьезные произведения. Это и «Преступление и наказание», и «Война и мир», и вот «Американская трагедия». Но я хочу спросить, например, по такому произведению у вас. Вот «Мопассан ожерелье». Как зовут главную героиню? Главная героиня произведения «Ожерелье» является здесь Луиза Моресси. Отлично. Спасибо. А почему она сразу своей подруге не рассказала, как вы думаете, вот о том, что она потеряла ожерелье, а целых 10 лет она работала, чтобы выплатить за него? Потому что она, если считать вот эту самую главную героиню Луизу Моресси, она была... Она сама не была богатой женщиной, но все-таки она хотела быть наравне со своими подругами. Они все были очень богатыми, они были женами. Так, можно я вас остановлю? Вопрос у меня конкретный. Почему она сразу не рассказала своей подруге, на ваш взгляд, о том, что она потеряла? А вот молча 10 лет отрабатывала оригинальное ожерелье. Она хотела отработать, и потом, когда... отработает все это, она потом расскажет своей подруге. Хорошо, спасибо. Евгений Онегин, перечислите, пожалуйста, действующих лиц. Евгений Онегин является главным героем произведения. Здесь еще другими главными и второстепенными героями являются Ленский и еще Татьяна является главной героиней. Фамилия Татьяны? Татьяна, здесь Татьяна Ленская. Ларина. Можете ли вы сказать, почему произошла дуэль между Онегиным и Ленским? Там не была такая серьезная причина, и сам Александр Сергеевич Пушкин в этом произведении Евгения Онегина, он говорит, что Евгений Онегин сам даже не хотел с ним вот иметь эту дуэль, просто из-за несерьезной причины. Ну а какая конкретно? Ведь Пушкин называет эту причину. Из-за девушки, из-за Татьяны Лариной. Из-за Татьяны Лариной. Хорошо, спасибо. معلوم که ادبیات روس شما خواندگی هستید. آفرین، تشکر شما. در روی خط ادبیاتتان نمونه‌های زیاد از ادبیات غرب هم هست. و چند نفر یونهای خودتان هم گفتید که من از اینها خواندم گفتم. Вот, у вас довольно-таки солидный список. Вот тут значится Эрнест Хемингуэй,
Старики море. Читали, Старики море, да, прочитала. Вот, расскажите, пожалуйста, как зовут главного героя этого произведения? Главным героем этого произведения являлся Андрей Луис. Являлся главным героем этого произведения. И произведение начинается таким образом. То есть этот старик наравне с мальчиком, очень маленьким ребенком. Как звали мальчика? Мальчика звали Уильхельм. Манола? Манола Уильхельм. А вот ответьте на вот конкретный вопрос. О чем вспоминает старик, чтобы отвлечься от изматывающей борьбы с этой рыбой? О чем вспоминает старик? Может, всегда он напоминало ему, когда он вот эту рыбу ждал, напоминало ему, как он вместе с этим мальчиком маленьким всегда они ждали рыб, и их труд всегда ему напоминало это. Может быть, здесь. Он же видел сны, да? Он да, часто видел. Он около 88 дней он ждал эту рыбу, но все-таки... Нет, вопрос другой. Он видел сны? Да, он видел сны. Что он видел в этих снах? Видел в разных снах, например, в одном сне он видел, как он уже эту рыбу поймал. Африку не видел? Африку тоже видел. Он очень любил так путешествовать. Вот конкретный вопрос. Вот каковы рассуждения этого старика о счастье? Вот он всегда думает о счастье, да, в этом произведении? Да. У него несколько монологов там. Ну, каковы его рассуждения о счастье? Что такое счастье с точки зрения этого несчастного старика? Счастье для этого несчастного старика, если говорить о счастье для всех людей, счастье бывает по-разному. Но если сказать именно об этом старике, для него счастье это является в очень мелочных вещах. Например, даже если говорить об этой рыбе, чтобы поймать ту рыбу после 88 дней, и даже ожидание в поймании этой рыбы для него являлось счастьем. از میان این ادبیات‌های خوانده شما من می‌خواستم درباره همین اثری بازاک گوبسیک ما همراه شما صحبت داشته باشیم. گوبسیک کی است؟ خاراکتری و چگونه ابراز است؟ مقام این ابراز در ادبیات جهان چی هست؟ خاراکتری همین ابراز کدام مشخصات رو در بر می‌گیرد؟ و دویم قسمتی هم که آیا همین اثر یگان اثری نویسنده تاجیک ماننده به همین اثر دارد یا نه و برداشتی شما از این قهرمان اساسی اثری گوبسیک اثری بازاک. تشکر زیاد. سراول گوبسیک این کتابی است که از طرف اونور د بالزاک اون نوشته می شود. اونور د بالزاک خود این شاعر فرانسوز، شاعر و نویسنده مشهور فرانسوز به حساب می روند. گوبسیک یک قهرمان اساسی این اثر می باشد و از همین سبب نیز نام این اثر به وی نامگذاری کرده شده است. اگر گوبسیک را ما در نظر گیریم می توانیم گوییم که خاراکتر گوبسیک شخص خیلی ممسک به حساب می رفت و اگر قد و قامتش رو در نظر گیریم قد خیلی پستکک داشت و خیلی فربیک نیز به حساب می رود و از همین سبب من فکر می کنم که این اثر مشهوری اونوری د بالزاک گوبسیک می تواند که به اثر شاعر و نویسنده مشهوری تاجیک سعدالدین عینی مرگ سودخور کمی مانندی داشته باشد. مانندی همین خاراکتری گوبسیک و قهرمان مرکزی همین قاری اسمت از چی عبارت است؟ کدام مانندی ها هست؟ مانندی اولین درجهشون این موسیقیشون می باشند که یعنی همیشه پول مال چیز و چراغ یعنی اشیای قیمت با او رو همیشه جمع میکردن ولیکن اونها رو هیچگاه استفاده نمی بردن. اونها فکر میکردن که دنیا تمام خواهد شد و روز میرسد که اما اون چیز چرا رو استفاده خواهیم برد. ولیکن اگر در حقیقت ما یعنی فکر کنیم
чунин намешавад мо бояд ки зиндагиамонро яъне ҳар рӯзи зиндагиамонро бо хушиву хурсандӣ бо ҳамаи он чиз чорае ки мо дар ҳақиқат дорем онҳоро истифода бурда тавассути онҳо мо зиндагӣ намоем лекин агар гопсик ва марги судхӯр қаҳрамони асосии қуришканбаро дар назар гирем яъне онҳо ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ метавонем гӯем ки хушҳол набуданд онҳо ҳамеша ҷустуҷӯи чизе буданд ҷустуҷӯ мекарданд ки чизеро биёбанд чизеро ягон чизу чора қиматбаҳо гирифта онро дар ҷои ҷамъ намоянд ва аз ҳамин сабаб бошад онҳо дар зиндагӣ хушҳол набуданд онҳо ҳамеша дунболи чизе ҳастанд ва ҳамеша бо мумсикии худ ба ҳеҷ кас низ мағқул нестанд. муаллифи романи мили друк ки аст? мили друк Гиде Мопасанд. қаҳрамони асосии ин асар? қаҳрамони асосии асари мили друк господин Фарес господин Луизел мебошанд. нахустин вохӯрии принц уэльски бо том дар куҷо сурат мегирад? вақте ки том ва инчунин принц уэльски том Кенти аз хонааш бурун меравад ва бо падараш ҷангу ҷидол мекунанд чунки вай дар хонааш ҳеҷ гоҳ яъне осоиш надида буд вай ба сафар мебарояд яъне ба берун меравад то ки шаҳрро тамошо намояд ва дар он ҷо бо принц уэльски дар наздикии қасри вай вомехӯрад ва чӣ тавре ки онҳо мебинанд бо ҳам хеле наздик ҳастанд рангу рӯи якхела доранд шакли зоҳириашон як аст дар ин ҷо фикре ба миён меояд ки метавонанд ки онҳо зиндагиашонро дар муддати чанд рӯзе яъне иваз намоянд аз сабаби оне ки том Кенти дар ҳақиқат ҳам мехост ки дар ҳақиқат мехост бо боҳӣ зиндагӣ намояд ва дар қаср низ зиндагӣ намояд вай розӣ мешавад том уэльски бошад чӣ тавре ки мо медонем вай шописар ба ҳисоб мерафт вай мехост ки аз зиндагии он шахсоне ки яъне дар бечорагӣ зиндагӣ мекарданд аз халқи худ хабардор шавад ва аз ҳамин сабаб вай розӣ мешавад ки бо том Кенти яъне зиндагӣ яшон. از نادرپور یک شعر خوانید. نادرپور تو به جوانی من آمدی تو به جوانی من آمدی جوان باشی با اوری عمری من کاش به خزان باشی زبانی دل به دعایت گشودم شب و روز که ما روی بمانی و مهربان باشی تو به سیاهی شب شعله سپیددمی زیبایی فتنه ایام در امان باشی دعای دعای نادرت از چشم بد نگاه دارد بیا که نوگل این مرغی صبحگاهان باشی. تشکر. ما شما تشکر میگوییم. موفقیت میخواهیم. ما قناعتمند از شما از موادی فرا گرفته شما برای کار شما موفقیت. мавриди зикр аст аз ин муассиса толибилми дигар Савриноз Файзуллобекова низ дар ин озмун ширкат варзида ҷои ифтихориро сазовор гардид. барои пирӯзиашон дар чунин як озмуни бонуфуз омӯзгорон ва толибилмони литсеи Оғохон бо як дилгармӣ ва меҳру муҳаббат шогирдонашонро пешвоз гирифтанд. боиси хушнудӣ аст ки ин ду хонандаи мо در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی غالب آمدند و از آن خوشبختیم که با ابتکار اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان یک زمره چهاربینه‌های مدنی فرهنگی روی کار آمدند و از آن جمله فروغ صبح دانایی یکی از آنهاست که باعث عام می شود یک تکان بزرگ برای کتابداری، کتابخوانی و شعر شاعری میگردد. من از نام همه خوانندگان لیسه آخوان این دو خواننده را تبریک میگویم و در همه کارشان موفقیت رو میخوام و خواهان از دیگران خواهانم که شما هم تو یک جای نمایی را اشغال کنید و با شما هم یک جای جشن گیره. تشکر.
директори лицеи Оғохон Давлат Худоназаров зимни пешвозгирӣ ва табрики шогирдонаш изҳор дошт ки ин озмун бо иқдоми фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор оварда шуда, ҳадафи он баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави сухандону суханшинос ва суханвар мебошад. ҳамзамон қайд дошт ки пирӯзии шогирдонамон Шарифамо ва Сарвиноз ифтихори ҳамаи омӯзгорону хонандагони лицеи Оғохон ва албатта волидонашон аст. илм, дониш, маърифат чароғи равшани олами фонист ва инсон ба василаи он ҳар гуна мушкилотро ҳал намуда барои худ дари бахту саодатро мекушояд. ва Шарифамо аз зумраи он толибилмоне аст ки ин фазилатро аллакай дарк намудааст. маҳз хондан ва пайваста мутолиа намудани китобҳои барзиёд боис гардид ки Шарифамо дар ин озмун ғолиб гардад. мавриди зикр аст ки Шарифамо дар зиёд озмунҳои дигар низ иштирок намудаасту сазовори ҷойҳое намоён гаштааст. фуруғи коинот аз офтоб аст, фуруғи одамият аз китоб аст. мусаллам аст ки китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, махзани фарҳанги миллӣ, оинаи аёт ва калиди дари ганҷи сухан аст. халқи мо аз даврони қадим китобро сарчашмаи ақлу хирад, донишу заковат, ахлоқи ҳамида ва беҳтарин ҳамнишину ҳамроз, амсӯбати беминнату беозор мепиндошт. аз ин ҷост ки бузургони мо китобро аниси кунҷи таноӣ ва фуруғи субҳи доноӣ медонистанд. китоб аст ки бо нури донишу маърифат роҳи мардумонро равшан сохта боиси пойдории миллат, таърих, забон, адабиёт ва фарҳанг гардидааст. аз ин ҷост ки ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа аз он ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар соли дуюм аст ки озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардида истодааст. ман Одина Мамадова Шарифамо, хонандаи синфи 11-уми лицеи Оғохон, ҳамзамон гирандаи стипендияи президентӣ, хушбахт аз онам ки ватани ҷоноҷонам барои ман шароити мусоид фароҳам овард то дар сатҳи шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ баромад намуда маҳоратамро нишон диҳам ва соҳиби ҷои сеюмам гардам. бигзор ин озмунҳо даҳҳо ва садҳо манбарин хонандагон ва наврасонро барои кишвар муаррифгар бошад. лозим ба ёдоварист барои шарафёб шудан дар ин озмун шахсан аз тарафи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов Шарифамо Одина Мамадова бо мукофот қадридонӣ шуд. раҳбарияти вилояташ чунин кӯшишу талошҳои ин хонандаи боистеъдод дар роҳи азхудкунии дониш ва пеш аз ҳама китобхони муваффақ буданаш изҳори қаноатмандӣ намуда барояш минбаъд низ барои фатҳи пирӯзиҳои минбаъда муваффақият таманно намуд. барои ширкати шумо дар ин озмун, барои ғайрат, барои номус, барои ин дониш, барои ин зел, ҳам ба шогирдон, ҳам ба устодон, ҳам ба волидайн ва ҳамон нафароне ки дар ҳамон озмун ширкат доштанд, рафтанд, заҳмат кашиданд, як ҷавон сипос худро баён мекунанд ва ин фарзандон тани сеҳат, оянда дурахшон ва инҳо ояндаи мо ҳам лоиқу, ҳам собиру, ҳам мишакару, ҳам ширин бунёди оянда ҳамин шахс ҳастанд. омезгор Савринисо Мусрифшоева дар суҳбат бо мо қайд дошт ки чанд сол роҳбарии синфе ки дар он Шарифамо таҳсил дорад ба ӯҳда дорад. қайд намуд ки ин хонанда дар баробари толибилми намунавӣ буданаш ҳамчунин дорои хислатҳои ҳамидаи инсонӣ мебошад ва бо ҳамсинфон муносибати хубу нисбати омӯзгорон хело боэҳтиром аст. инсоният танҳо тавассути илму дониш, таҷриба ва хираду ҳунар метавонад ба мақоми шоиста берасад. аз ин лиҳоз мо омӯзгоронро зарур аст ки саъю талоши худро ба он равона созем ки насли наврас бояд соҳиби илму маърифат гардида дар рушду намӯи Тоҷикистони озоду соҳиби истиқлол саҳми худро гузоранд. ман солҳо боз омӯзгорам ва ифтихор аз он дорам ки ин пешаи заҳматталабро интихоб кардам. ба ғайр аз омӯзгорӣ ман роҳбари синфи 11 Б мебошам.
گفتم ممکن است که رهبر صنف برای خوانندگان نقش والدین را می‌بازد. از تجربه هایی که حاصل کردم، هر یک خواننده از نگاه و رفتار و اخلاق، خلق و اطوار خصوصیت های خود را دارد. بعضی ها دارای اخلاق نمونوی بوده، خوب میخوانند و در کارهای جمعیتی فعالند. آدینه محمد و شریف ما از جمله چنین شاگردان می باشد. شریف ما همیشه به درس‌ها با تیاری پخته آمده، در کارهای جمعیتی لیسه دائم فعال است. محض همین سعی و کوششش بود که وی دارنده استیپندیای پرزیدنتی گردید. شریف ما در المپیادهای شهری و ولایتی نیز اشتراک می‌کند و از فن زبان انگلیسی سزاوار جای اول گردید. شریف ما دارای خصلت‌های حمیده انسانی، وطن دوستی، پاک وجدانی، راست قبلی و نکوکاری بوده. مناسبتش با صنفان و آموزگاران خوب است. برای نسل نورس چنین گفتنیه: تنها علم آموزید و عمل بزرگ نمایید، پیشه درست را انتخاب نمایید و افتخار کنید تا عمر عزیز رایگان نگذرد. برای شریف ما در آینده فتح قله های باز هم بلندتر را خواهانم. موردی ذکر است که شریف ما آدینه محمد و از زمره آن طالب علمانی است که دائم و مشغول مطالعه کتاب خواندن و از خود نمودن دانش نو به نو می باشد. وی کتاب‌ها را نه تنها با زبان تاجیکی بلکه با دیگر زبان‌ها نیز مطالعه می‌نماید. از همین خاطر از زبان روسی، انگلیسی و فارسی را نیز خوب می‌داند. کتاب در حیات انسان نقش بسا مهم را می‌بازد. می‌گویند که وقتی کتاب را می‌گشایی، جهان را می‌گشایی. برای اکثر آدمان کتاب بخشی از حیات آنها است. مثل رفیق بهترین که هیچگاه ترک نمی کند. یکی از چنین آدمانی که بی کتاب یک لحظه حیات خود را تصور کردن نمی توانند، این آدینه محمد و شریف ما می باشد. من معلم زبان انگلیسی شریف ما می باشم. او یکی از خوانندگان دانا، سیرغیرت و کنجکاو می باشد. شریف ما به درس‌ها دائم با تیاری خوب آمده، با آثار ادیبان خارج به مانند ویلیام شکسپیر، دانیل دفو، مارک توین، گیوته، تئودور درایزر و غیره شفق و هوس کلان دارد. خوشبختی کلان در آن است که وی این اثرها را به زبان انگلیسی متاهله می کند که به تکمیل زباندانیشان اهمیت کلان دارد. چنانه که اساسگزار صلح و وحدت، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان منتظم در برآمدهایش به آموختن زبان خارجی دقت جدی می دهد، ما معلمان جوان این امر پرزیدنت را سرمشق کار روزه خود قرار داده شاگردان را به زبان آموزی تشویق می نماییم. ما معلمان با شاگردمان آدینه محمد و شریف ما می فخریم که در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است، با 3 زبان آزادانه برآمد کرده سزاوار جای 3م گردیده بود. کتابدار زرینه شیرغازی و قید داشت که شریف ما بیشتری وقت خود را در کتابخانه می‌گذراند. ناگفته نماند که این کتابخانه یکی از بزرگترین کتابخانه‌های نزدی مکتبی است و در اینجا زیاده‌اش 40,000 کتاب‌های درسی، علمی و بدیهی با 5 زبان محفوظ است. در یک گوشه کتابخانه ما افتخارنامه‌های خوانندگان را دیدیم که در آزمون‌های شهری و ولایتی و جمهوریوی و بیرون از آن اشتراک نمودند و آنها را صاحب گشتند. زرینه شیرغازی و با افتخار قید نمود که شاگردان این مؤسسه در آزمون‌ها همیشه فعالانه شرکت می‌ورزند. اساسگزار صلح و وحدت، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در پیام خویش به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به مسئله کتابداری، مطالعه کتاب به ویژه کتاب‌های بدیهی توجه خاص ظاهر نموده تاکید کردند که کتابخانه‌ها باید به مرکز مهم علم و فرهنگ تبدیل داده شوند، زیرا کتاب محصول عقل و ذکاوت مردم صاحب تمدن، عامل اساسی حفظ فرهنگ ملی و یکی از مهمترین واسطه‌های معرفتناک کردن اهل جامعه می باشد. در کتابخانه لیسه آخوند برای در نهاد نسل نورس دوست داشتن و مطالعه کتاب زیاد گردد، فعالیت‌های گوناگون گذرانیده می شود، مثل آزمون کتابخانه بهترین، آزمون خوانش در خانه، آزمون افسانه خوان بهترین،
آزمون شاعران جوان، آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است، آزمون بیبلومر همنشین به از کتاب مخا گذرانیده می شوند. محض اشتراک فعالانه طالب علمان لیسه در این آزمون ها نتیجه داد که سلیمانوف ایمانوئل سال 2016 و دولت و منیژه سال 2018 در آزمون جمهوری همنشین به از کتاب مخا اشتراک نموده سزاوار دیپلم درجه اول گردیدند. در سال 2020 مومن شایخ جمال در آزمون ولایتی همنشین به از کتاب مخا اشتراک نموده غالب آزمون گردیدند و به دور نهایی جمهوری راه خط گرفتند. طی 2 سال است که در جمهوری تاجیکستان آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است گذرانیده می شود و این آزمون به درجه بسیار هم بلند گذرانیده می شود. این سال در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است طالب علمان لیسه آقاخان هم اشتراک نمودند و در دور یکم 75 نفر خوانندگان اشتراک نموده، از آنها به دور دوم 8 نفر و به دور سوم 5 نفر و به دور چهارم یعنی جمهوری 2 نفر راه خط گرفتند. ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи китобдорӣ ва баланд бардоштани маърифатнокии кишвар пайваста тадбирҳо меандешад. далели гуфтаҳои мо ин иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат дар бораи баргузор намудани озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст мебошад. мақсад аз баргузории он баланд бардоштани завқи китобхонӣ ва боло бурдани доираи забондонӣ миёни қишраҳои мухталифи ҷомеа аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар мебошад. зеро мардуми тоҷик аз қадимулайём ба китобхонӣ шавқи беандоза дошт ва ҳамеша чунин хоҳад буд. китоб пурқимматтарин падидаи фарҳангист. кулли одамони бо маърифати олам китобро чун гавҳари қиматбаҳо, сарчашмаи дониш, воситаи таълиму тарбия, фароғат, васият ва мерос аз як насл ба насли дигар пазируфтаанд. нисбати китоб ва китобдорон бо эҳтиром сухан меронанд. халқи тоҷикро ҷаҳониён аз замони қадим тавассути илм, адабиёт ва санъаташ мешиносанд ки онҳоро маҳз китобҳо ҳифз ва баррасӣ намуда то замони мо оварда расондаанд. китобро анис, мунис, дӯст ва ғамхори беҳтарин дар лаҳзаҳои танҳоӣ ва душвориҳои зиндагӣ номидаанд. бузургвор абдураҳмони ҷомӣ гуфтааст: аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. ҷои китобро дар ҷаҳон чизе гирифта наметавонад. имрӯзҳо бо пешрафтани ва тараққӣ кардани техникаю технологияи нав таваҷҷӯҳи мардум ба китобхонӣ хеле кам шудааст ва хушбахтона вақтҳои охир бо дастгирӣ ва ғамхориҳои бевоситаи пешвои миллатамон президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва вазорати маорифи ҷумҳурии тоҷикистон ки озмунҳои гуногун ташкил дода шудааст ва яке аз ин озмунҳо фуруғи субҳи доноӣ мебошад ва хонандагон бо як шавқу ҳаваси зиёд дар ин озмун иштирок мекунанд ва сафи хонандагони китобдӯсту китобхон рӯз аз рӯз афзуда истодааст ва мо омӯзгорон инро хеле хуб дарк мекунем. яке аз хонандагони беҳтарини мо ки дар фуруғи субҳи доноӣ иштирок намудааст одина маҳмадова шарифамо мебошад ки на фақат шавқ ба китобхонӣ дорад, инчунин дар бисёр озмунҳо ва чорабиниҳои мактаб, дохили мактаб ва берун аз он фаъолона иштирок мекунад. волидони шарифа низ аз муваффақияти фарзандаш изҳори хушҳолӣ карда қайд намуданд ки духтарашон бештари вақти худро ба хондан сарф менамояд. ҳунари муҳрабофиам дорад, аммо бештари вақт ба китобхонӣ машғул мешавад. ҳамчунин миннатдории худро ба омӯзгорон ва ҳукумати кишвар барои баргузор намудани чунин озмунҳо баён намуданд. ман ҳамчун яке аз омӯзгорони литсеи оғохон ва модари яке аз иштироккунандагони озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст одина маҳмадова шарифамо сарбаланд ва хушбахт аз он ҳастам ки духтари манам дар ин озмун иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гардид. аз ин рӯ миннатдории самимонаи худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон,
به حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان، به ماموریت و آموزگاران لیسه آقاخان عرضه می‌دارم. امیدوارم که دختر من خود دانشگاه جمهوری تاجیکستان و خود دانشگاه بیرون از جمهوری تاجیکستان را ختم نموده برای خلق وطنش صادقانه خدمت نماید. همدیگانش ابراز می‌دارند که شریف ما در یکی از عائله‌های نمونوی تربیت یافته است و از یک طرف اگر با کوشش و غیرت آموزگاران او موفق می‌گردد، از طرف دیگر تربیت درست والدین و حس مسئولیت بلند آنها است که شریفه همیشه در آزمون‌ها موفق می‌گردد. و طی چند سال است که ما در همسایگی با امین خانواده دوستی داریم. این خانواده از سالهای پیش با عمک امام نظر و خاله شریف ما که فرزندان صالح رو به دنیا آوردند و فرزندان صالح که به دنیا آوردند آنها در تمام جمهوری تاجیکستان در دیار ما و بیرون از آن خدمت شایان کرده استادند. شریف ما هم نام بیبیش هستند. در آزمون فروغ صبح دانایی در شهر خورغ و ولایت مختار کوهستان بدخشان جای نمایان گرفتند و راحت به روی اشتراک کردن در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک نمودند و سزاوار جای نمایان گردیدند. شریف ما دینا محمد و عین حال برای دوام دادن تحصیل در دانشگاه‌های عالی تیاری دیده ایستاده است. در صحبت با ما قید داشت که حجت‌هایش را هم به دانشگاه‌های با نفوذ تاجیکستان و هم بیرون از آن سپاریده به امتحانات خوب تیاری می‌بیند تا در آینده یک متخصص خوب شود و برای خلق و وطن خویش خدمت نماید. این یال نیت دارم و تیاری دیده ایستادم برای اوجتسپاری به نه تنها دانشگاه‌های دولتی و دانشگاه‌های ملی جمهوری تاجیکستان بلکه دانشگاه‌های بین‌المللی کل دنیا که بیشتر در امریکا، اروپا و کانادا آنها جایگیر هستند. با آنها نیت دارم که اوجت‌هایم را سپارم و می‌خواهم که این چنین اوجتسپاری نمایم به دانشگاه آسیای مرکزی که در شهر خورغ ولایت مختار کوهستان بدخشان واقع گردیده است، دانشگاه آسیای مرکزی که در شهر نارین جمهوری قرقیزستان واقع گردیده است، از آن جمله دانشگاه آسیای مرکزی امریکا که در شهر بیشکک جمهوری قرقیزستان واقع است و اینچنین به دانشگاه‌های بین‌المللی متحده که در کل دنیا واقع گردیده هستند و آن با نام UWC مشهور است. می‌خواهم که به آنها نیز اوجتسپاری نمایم. مورد ذکر است در مؤسسه‌ای که شریف ما تحصیل دارد، یکی از مؤسسه‌های پیشرفته ولایت به حساب رفته. طالب علمان آن در همه آزمون‌ها و چاره‌بینی‌ها پیوسته پیش صف بوده سزاوار جایهای نمایان می‌گردند که همه این نتیجه مسئولیت بلند آموزگاران و تعلیم خوانندگان میباشد. ما برای این خواننده زیرک و دانا در تحصیل میباید کامیابی‌های نو و قدم‌های استوار در راه رسیدن به آرزو و آمالشان تمنا داریم. بگذار بلندترین قله دانش را فتح نموده در آینده نامبردار خلق و وطن خویش گردد و امید است که برای در سطح بلند تجلیل نمودن 30مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان صف اشتراکداران آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است زیاد گشته طالب علمان ولایت مختار کوهستان بدخشان در آن موفقیت‌های باز هم بلند را صاحب شوند.